Izina Kelani ni izina ry'abahungu rikomoka muri Irilandi rikaba risobanuye uworoheje mwiza. Kelani. Amazina Ali ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka mu Gifaransa, rishobora no gukomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Naho Moon ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye ukwezi. Ali Moon. Amazina Devika na Darlene. Devika ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye akamana gato cyangwa se imana nto. Naho Darlene ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Gifaransa, rishobora no gukomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umukundwa. Devika na Darlene. Izina Ovani ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Butaliyani, rikaba ryagirana isano n'izina Giovanni, rikaba risobanuye imana n'inyembabazi, ryanakomoka mu Burusiya, rishobora no gukomoka mu Burayi, aho ryasobanura uwaremwe. Ovani. Amazina Ituze Adabera. Ituze ni izina ry'Ikinyarwanda. Adabera ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espanye, rikaba risobanuye umukundwa, ryanasobanura umunyacyubahiro. Ituze Adabera. Izina Kasa ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki ku izina Cassandra, rikaba risobanuye urabagirana. Kasa. Amazina Kian na Mika. Kian ni izina ry'abahungu rikomoka muri Irilandi, rikaba risobanuye umwami. Naho Mika ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwa abakobwa, rikomoka mu Baheburayo ku izina Mikael, rikaba risobanuye impano y'Imana, ryanakomoka mu Buyapani aho ryasobanura indirimbo nziza cyangwa se ukwezi gushya, ryanakomoka muri Amerika aho ryasobanura umunyabwenge. Kian na Mika.